señala mi nombre. ¿No creo que? Yo te rompo ahora la madre. ¿No creo que? Yo soy un hombre. Yo soy un hombre. I'm a fucking man. Okay, you don't know this fucking thing. I'm American. You fucking American? I fucking dream America. Fucking. ¿No creo que? Yo soy un hombre. Yo soy un hombre. Mamá huevo. ¿Tú sabes lo que es mamá huevo? Y nunca está la policía. Nunca está la policía que le va a hacer quién es yo, mamá huevo. Ustedes son todos mamá huevo. Mamá huevo. ¿Tú sabes lo que es mamá huevo? Búscame todo. No. No me hables que yo soy una mujer. Yo tengo 34 años, yo soy una mujer. ¿Entendiste? Nadie me va a ofender. I came here when I fucking did. No fucking Americans gonna mess with me. I'm fucking Dominican. Mágate. Ven tú, háblame mierda. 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 Vengan. Mira, yo soy un hombre y te rompo la madre. ¿Tú sabes lo que es un hombre? Te rompo la madre. Yo soy un hombre. Yeah, yo soy un hombre. Stop it racing. Stop it racing. This is America. Old because they were? Alright, I'll get my bags. I'll take my fucking shit. Fuck all y'all. My mom's gonna be so proud of me tomorrow. I don't give a fuck. I didn't do anything. I sat down in my seat. And I asked to go somewhere else because they were being cunts. But I get kicked off. Okay. Alright. Tape this. Who's taping this? Who's taping this? Fuck all y'all. No. Fuck you! To get the fuck, I'm getting off the plane. Don't touch my shit. I'll get off the plane. Get my shit off the fucking under thing. I need someone to call Broward Sheriff's Department to F3. Please, someone please call Broward Sheriff's F3. Oh, because I called someone old. I get kicked off the fucking plane. Bye! Enjoy yourself in Vegas, babies. Vegas, baby, Vegas. I'll be there in an hour. Hey. Hey, Mike, come on. Let's go stop back. Let's lose the horse, man. Got blue net flight. Boy just got beat up by Mike Tyson. Turn that way. Yeah, he got f***ed up. Just trying to ask for an autograph, man. I don't know what happened. Think you can take me? You better shut the fuck up. Or what? You should be reported. Fucking assholes start rushing people and I can't even get my fucking luggage out. Hey! Goddamn shove me again. Fuck you! Fuck you! Jump on me then! See what happens! Stupid bitch don't need to be fucking shoving on me. I don't give a fuck how big she is. Shoving into him. She did that. So you shut your fucking mouth and mind your own fucking business. Jump on me, you stupid whore. She shoved and you shoved into him. I'm trying to get my fucking luggage and you won't even let me get my shit and I'm sitting in this fucking row right here. You tried to shove. You're behind me. You had nothing to do with it, and you need to shut up, old man. You come up here and start some shit with me, motherfucker. Come on. You tried to shove past him, and you got hit. If he didn't Goddamn shove past me again and you'll get the same fucking thing. Shove past people, that's what happens to you. They ask you to let her go. She has 5 minutes to get. I have a connection to fucking Shut the fuck up. Get him off the fucking plane. You're the one that's
puesto, imbécil. Estamos revisando, señor. Yo no le puedo respeto. Pero eso es estúpido. Le va a venir la policía. Va a venir la Estoy policía. pidiendo por favor, estoy cagando encima de la diarrea de aquella. Le digo que me deje tranquilo. ¿Cómo carajo te lo explico? ¿Cómo te explico, querido? Lo voy a explicar a la policía. Ahora Tú eres loco, tú estás loco, tú estás loco. Tú estás loco, estás loco. Discúlpeme, pero usted lo va a explicar ¿Sabes la a policía. descompostura que tengo? Va a explicarle a la policía. Ladies and gentlemen, I need everyone to remain seated. Ahora vamos a quedar yo. ¿Estás seguro? Sí. Vete. Oye, manda seguridad para que saquen el hijo de un pasajero que fue más hombre. Y la gente vieron todos los problemas. La gente todo vieron, la gente no le todo riendo. En vez de coño. En vez de coño, va fulano, oye. Senator Christopher, can you guys get this passenger off the aircraft, please? Los pasajeros que están tocando, por favor, se necesita la información, vengan acá adelante, por favor. Yo no tengo cómo ir hasta ahí, están todos de pie. Part of this brief interruption, ladies and gentlemen. If we continue to press the corner flight to the runway, you will be staying here in Santo Domingo. Once again, if you continue to press it, playing games, you will be staying here in Santo Domingo. Habla conmigo, coño. Lo que usted quiera. Vaya. Ya, mamá, huevo. Ya, coño. Mamá, huevo, ya. A mí no importa, coño. Mamá, huevo. No, que me saquen de aquí. Ya. Yo quiero que me saquen. Hey, sácame. Sácame de aquí. No. Sácame. ¡Sácame de aquí! ¡Ey! Grábalo, Emilio, grábalo. ¡Sácame! ¡Chill! ¡O sácame de aquí! ¡Sit down! ¡Shut up, tú! ¡Mamá huevo! He gonna get off today. ¡Sácame! ¡Ey! ¡Sácame de aquí! ¡No quiero estar aquí, ¡Mamá huevo! ¡No quiero estar aquí! ¡Ey! ¡No quiero estar aquí! Pero de verdad, es que no, ¡No quiero! es que no, ¡Ya! ¡Ya! ¡Pues sácame! ¡Ya! ¡Y para nada! ¡Coño!
No quiero estar aquí. Por favor, que se bajen y se queden en sus asientos. Vaya ahí con más todos. huevo. Ya, no importa. No quiero estar aquí. Mami, go to the back. Ya, El no oficial quiero está estar en aquí. camino. Manténganse sentados, por favor, todos. No importa. No importa. Una vez más, damas y caballeros, por favor, tomen sus asientos, por favor, despejen el pasillo, por favor, tomen sus asientos. Señora, mírame. Por favor, déjelo salir. No le hagas a mí. Espérate. Es que si se sale va a ser un show después. No se salga, no se salga, ven. Nos vamos a joder, no te salga nada. No te salga. Oye, de la tierra. ¡Qué vergüenza del diablo! ¡Está loco! No, espérese. You're in prison, your mom is in the hospital. She's looking for you. ¡Déjalo ahí, coño! ¡Es mío, coño! Please come forward. Your mom's looking for you. Ay, Dios mío, ¿para dónde se fue aquel? Ahora lo que se deja dormir a mí. Mira la vaina esa. Que ya no lo van a sacar. No, ¿Qué pasa? No se vive. Los dominicanos haciendo. ¡Más coño! World Star. Going viral. World Star. Cualquiera, yo. Ya. ¡No pare! ¿Qué pasa? ¡No pare, ya! Vamos a ver, compadre. Que ahora toman una determinación. Que ahora hacen algo. Que ahora hacen algo. Aquí, nadie me saca a mí. Ni nadie. Cualquiera, usted también. Ya, cállese de ahí, vaya de ahí. Está diciendo el chamaco, por favor, que qué es lo que pasa, que la rueda está risa, mucho plata, allá dice que está materializado. A los ambos. Porque le digamos que la no sirve para arrancar. Concierto, oye, por el monte me voy yo. De verdad, claro, sí, de verdad. ¿No lo vas a arreglar? No te vergüenza de qué, mamá. Agua. Debería. Este maldito avión. No sé qué pasa. No es la verdad que Está golpeado. ¡Opa! mira, no vamos a matar a Ni modo que yo mienta. No, si anda él. Mi amor, les voy a decir una cosa. Todos se dan aquí porque les vale. Nos vale igual con todo. ¡Que se jueguen! A romperse. Adiós. Amor, no.
O sea, respeta a los demás porque tenemos prisa en llegar. También, amor, yo también. ¿Y qué hago? Sí, ¿qué hago? Siéntate, que te calles. Que te calles. Ya bájate. Cállate. ¿Sí te gustó? Está guapo. Hola, ¿qué quieren? Los sentados y fríos. Vale, pero ya. Pero ya no queda. ¿Tú qué quieres? ¿Tú qué quieres? ¿Y por qué, chama? ¿Y por qué? ¿Y por qué? Tengo un currego. ¡A la madre! Ari, ¿qué es pedo? Bájala, Ari. Bájala. Madura ya, por favor, ya los grandes. ¿Va contigo o...? Ah, no, no te preocupes, ya es conexión. ¡Ay, perdón! Ya la Carla anda cuidando. Somos borrachos. ¿Quieres otra? ¿Quieres más chichi? Que te la manden y ya con eso se alivian. No, no he llegado a eso. No. Quería que nada hasta las 11 de la mañana. En el mar. Encuerada, pero no más. Les pedimos amablemente permanecer sentados en sus lugares, por favor, para guardar el orden. ¿No la pueden agarrar o qué? No, nosotros no.
¿Y si la baja la gente? ¿Se puede? Ya no nos espera. Ya diga. Oye, está, después de eso. Nuevamente les pedimos mantener el orden dentro de la aeronave. Manténganse sentados en su asiento, por favor. A lo mejor están entre algo metido por ahí. Bueno, no por allá. Pero ya. Y lo vi. Ándale. Aunque te la arriben aquí, mira lo que le está haciendo allá. ¿Qué está haciendo? Pasajeros, les pedimos mantener el orden, esto es por la seguridad de todos, les pedimos permanecer sentados. Una vez más les pedimos a todos permanecer sentados por la propia seguridad de todos los pasajeros. Les pedimos de la manera más atenta guardar el orden en la aeronave y permanecer sentados. Mira, ya recuperaron ahí. Les pedimos una vez más de la manera más atenta tomar asiento y guardar el orden en la aeronave. No, está tirada en la fila de mero frente. Lady Viva Aerobús. Lady Cancún, ándale, Lady Cancún. Está mera enfrente. No, ahora se sentó del otro lado. Sí, mira, la está haciendo acá de enfrente.
Ya va a bajar. No, sí se ve, yo sí lo vi, sí lo tengo. Más tarde. Antes de que se vea su señal. Le dije que llegara a las 12:30. ¿Quién sí lo grabó? No, a las 12:30. ¡Yo! Hasta la tanga. ¿En serio? Sí lo grabó la señora. Y acá me dije, ella sí lo vio. De hecho, de aquí la estoy viendo. Todavía está Ahí está ya. Bye. Ya.